Ma pure se è ballata io mi non lo accorgi No pure è perfetta No, ma puoi rimanere in un'altra E non lo so Guarda, non ci fa fare Guarda, non lo so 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 No, ma non vuoi accogliere Guarda, non lo so Guarda, non lo so Siete che la da là Neveh i blocchi di selezione Mettiamo un po' che è camminato, che si vede una volta che la c'è la città lì Lì è lì Vai oh! No, vedi come si è, vai oh! Vai oh! Oh, buttiamo la macchina da te, tutta! Vedi che non è un po' che non è un po' Eh? Faccielo un po' Faccielo un po' Faccio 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 un po'